Dari ujung barat Nusantara, di tanah Aceh yang subur, pagi menyingkap kabut di atas sawah yang luas. Di antara embun dan cahaya mentari, petani menanam padi dengan tangan yang terlatih oleh waktu. Setiap butir yang tumbuh di lumpur adalah doa yang diucapkan tanpa kata. Doa agar negeri ini selalu punya cukup pangan untuk anak cucu. Inilah awal dari perjalanan panjang tentang keberagaman bahan panganan pokok dan bagaimana ia menjadi penopang ketahanan bangsa. Menyusur ke selatan dan ke tengah Pulau Sumatera, kita menemukan kehidupan yang berdenyut di ladang-ladang jagung, di kebun singkong, dan di halaman rumah yang penuh umbi-umbian. Di Sumatera Barat, jagung menjadi pengganti nasi. Dikukus, dibakar, atau digiling menjadi pangan harian. Di Sumatera Selatan, singkong tak sekedar bahan makanan, tapi juga simbol ketahanan. Ketika padi tak tumbuh, singkong tetap memberi kehidupan. Di pasar-pasar tradisional, warna-warni hasil bumi berbaur dengan suara tawa dan tawar-menawar. Semua berasal dari tanah dan semua kembali untuk kehidupan manusia. Di tanah Jawa, padi menjadi nadi kehidupan. Sejak dahulu, padi bukan hanya tanaman, melainkan simbol kesejahteraan dan keseimbangan antara manusia dengan alam. Dari sawah yang luas, dari sistem irigasi yang teratur, lahir budaya gotong royong, semangat bekerja bersama untuk memberi makanan sesama. Di tengah panas dan hujan, para petani tak pernah berhenti menanam harapan. Setiap bulir padi yang dipanen adalah kesabaran, hasil kerja keras yang diwariskan turun-temurun. Inilah lumbung pangan negeri, tempat Indonesia menegakkan kemandirian pangannya. Karena selama padi masih tumbuh, bangsa ini tak akan pernah kelaparan. Di tanah yang gersang, di bawah matahari yang terik, kehidupan tetap tumbuh dengan tegar. Di Bali dan Nusa Tenggara, jagung, sorghum, dan ubi menjadi penopang utama masyarakat. Mereka hidup di lahan berbatu, di tanah yang mungkin tak mengenal air seperti sawah di Jawa, tapi mengenal ketekunan dan kerja keras.
Setiap biji jagung yang ditanam adalah simbol daya tahan. Dari tangan-tangan yang sederhana, lahir kemandirian pangan yang tangguh, menegaskan bahwa ketahanan bukan hanya soal melimpah, tetapi soal mampu bertahan dengan apa yang kita miliki. Kita berlayar ke timur menuju Sulawesi dan Maluku. Di sini, laut dan darat hidup berdampingan. Dari laut, ikan menjadi sumber protein utama. Dari darat, umbi, pisang, dan sagu menjadi sumber energi. Di dapur-dapur kayu, perempuan menyiapkan pisang rebus, singkong, dan sagu bakar. Hidangan sederhana yang menyimpan makna besar, kemandirian, dan kearifan lokal. Di pasar, hasil bumi dijajakan dengan bangga, karena mereka tahu dari keberagaman bahan pangan inilah ketahanan bangsa dibangun. Tak ada satu bahan yang paling utama. Semuanya penting, semuanya saling melengkapi. Dan akhirnya, kita tiba di ujung timur Indonesia, Papua. Di sini sagu bukan hanya makanan, tetapi jantung kehidupan. Dari hutan-hutan basah yang luas, masyarakat menokok batang sagu dengan penuh kehati-hatian. Serbuk sagu yang keluar kemudian diolah menjadi papeda, disantap bersama ikan kuah kuning. Sederhana tapi penuh makna. Bagi orang Papua, sagu adalah identitas. Ia menghubungkan manusia dengan alam, generasi kini dengan leluhur, dan menjaga harmoni antara kebutuhan dan kelestarian. Inilah bentuk nyata dari ketahanan pangan yang sejati. Hidup selaras dengan alam, bukan melawan alam. Dari Aceh hingga Papua, dari padi di sawah hingga sagu di hutan, Indonesia memiliki wajah yang beragam, namun semuanya bersumber dari satu hal yang sama, yaitu kehidupan. Keanekaragaman bahan makanan pokok bukan sekedar kekayaan, tapi benteng pertahanan bangsa. Saat satu sumber berkurang, yang lain siap menggantikan. Itulah kekuatan sejati negeri ini, saling menopang, saling menguatkan. Di tengah perubahan iklim, tantangan global, dan ketidakpastian, keberagaman pangan lokal menjadi kunci masa depan. Karena bangsa yang mengenal dan menjaga pangannya sendiri adalah bangsa yang berdaulat. Dan di setiap butir padi, di setiap serbuk sagu, tersimpan cita-cita besar. Indonesia yang mandiri, berkelimpahan, dan berkeadilan.